za ndana fongana fongleket fong za bon andrasakeriky za fa ndeha jery lalagna e avake laiko ake anao sotsika miara maty sotsika miara vela zay lasa le sila agny dia za ty e nosiny ty e ino raha tianao dia ataoko aminao telefony mandeha za aizany tsy ho tratra raha tiako ataonao amina miaraka aminay anao fa nenay tsisy resaka maro fa vola ihany Ona aty nga lalagna fa tsy possible kagny fa ranomasina daholo amin'ny farany akagny aty fogna ino mela aty fa nataony lahy lahy ty eo tsy mety lesy raha ataony lahy le banty a nimba mihitsy lahy mikandra aty nagnino moa lesy zangy aty ino ataony lahy tambony viavy teo ery lahy tsy hitako mazio tsy hitany lahy moa za voadaroka be tafara tako tamin'ny andilako igny io displonga za e fa nagnino raha ny tegna izy tokony ho isy vedetiny patron tsy manjary igny ake tsy fiala aketo dia ahoana zagny ataontsika e tsy haiko hoe maty ake atsika e irahano ikanefa tsy lalina andao fonga tsika andeha hipita akagny a tsy lalina ndraiky io tsy lalina ka nda nandrika anao dasy longany eseheko raha nagnino raha misy lolo avely fa maty ake anao zay le volana tsy lefalefa zay io lesy james avoty io raha agnaty rano akao randesy tanao oui allô patron ireto aby lolona lefa fa tafaroboka agnaty rano désactivé kely autention raha ohatra ka possible zay lesy mba sy tombo kely le fila agnaty rano ao aloha ty ary tazomo akeo zany dia angala anazy anao mahay mandihy e za ke tsy aiky nisy tanombagny za variano za mahitanao mandihy mahay mandihy anao amizanak'olo mariny aketo ea ezina ry mipetraka ary ambady anao mizaza amitanagny to aketo ea tsisy le maventiventinao i akagny io misy zany mahay mandihy karaha anao koa ia lombolomboky mihitsy zany io asavy mandeha to indeso amina diaviny grammaire matsepaka oa misy fifaninanagny dibalagna zao agny volo malaky e zay e ia n'oublie pas ary anao ty danse très bien toi e toizy fa tsara rô ia avenir refa bebe anao ny roafagna L'album qui can run the place. Bolle ouais toutes ces femmes à wind up your waist. Y'a pas de qui a parlé mais yo ça des actrices. What you say? Yo ça des actrices. Man Sheila, yeah me like that. Tell your body could tell me how where you find that. Oui. Ya non, za juste agna instruction fotsiny ho an'ny zareo aketo. Ya, am'le toeragna fametrahan'le viavy jiaby amoron-drano. Ka zay oa le olona mandeha mivisiter an'le île Caprice zagny agny am port izy miomba fa le asatsika tsy maintsy mihodigna aty no ampiboagna an'le viavy jiaby zao izy manomboka zao mandeha nesatsika zagny hoe atsaraigna zagny anao nangalako anao guide
vahiny jiaby tonga amin'ny île Caprice. Averiko indray mandeha, vahiny jiaby tonga amin'ny île Caprice. Tsisy tokony afantatra le asantsika ao. Fa anjaranao mamalifaly anjareo, mitarika anjareo amin'ny toerana jiabijiaby mba hatamagna anjareo amin'ny paradisa n'île Caprice. Mazava aminao zany a, oento amin'ny rano, oento amin'ny toerana fitsangatsanganana jiaby na amin'ny plage, na amin'ny le ranomamy, na amin'ny ranomasina, oento amin'ireny zareo fa toerana azo itsangatsanganana tsara amin'ireny. Ok, ya. Anao vedety io no karazan-draha efa madaminao izy ke vadinao atsareo ary tiavo le asa. Azonao tsara, anjaranao mitondra zegny olo entin-jare keo. Zegny olo entin-jare na viavo entin-jare vakagny, anjaranao mitondra an'igny. Azonao zagny? Ya, zegny olo avy aty na tsy za na ireto na irilahila tonga eto amin'ny tomobily, magnatitra viavy aketo anjaranao mitondra an'ireo agnaty rano agny amin'ny île Caprice. Fa za tsy miomba amin'ity rano ity fa tonga de directa avy amin'ny port za mandeha vedetiko mandeha amin'ny île Caprice. Musique. Bad girl bombe kick around the place. Mole ouais toutes ces femmes à wind up your waist. Y'a pas de qui a parlé mais yo ça des actrices. Yo ça des actrices. Bad man Sheila. Tsisy lamba hafahafany igny mominao. Zaho landa marine ke solo lamba ndraiky koa. Marine zany de tsy ahitagna. Avy le edy zafahavy ndraiky koa sarao tampiarinao io e. Efa tsara. Zay? Andeha bazary moa andeha zesta be karahan'io. Iaho e, ino problème? Magnino may? Za tsy lasanao zegny fa aminao fogna. Anao fogna tiako. Isan'andro no mikoragna problème fogna amina. Iny ihany za vao managna solution. Ndraiky andro zay anao e, tsy haiko no razonao hono. Misy sary zay tsy haiko na zanakanao na zafinao izy igny. Tsaratsara tarehy karaha sarisary karana zay. Zanako izy. Zanakanao izy igny? Aya raha. Iny ihany za vao misy solution mo e. Ino mo raha mbo ataony izy igny? Aha, tsisy raha atao. Mipetraka, mamanay mitaiza ananjy akagny. Tsy tsara zany. Agny misy raha akagny e. Mila olo, mila zaza madinika karan'regny, gombavy, ary miasa e, tezegna ara-pagnahy. Misy zavatra zegny ampiofanagna anjareo e, ara-pagnahy io e. Zay vao tafiofagna amin'igny zay vao mahazo asa aminjay. Samba hery zafiko akeo, managna vinavina zagny andefa anjareo. Ya, afariko atao zare. Ara lefa keza mazany fiofanana io. Alefa marina aketo foa. Za jerenao de mangany lanitra. Hararoty zalahy e. Ary zany e, avenirina refitsy avenirako velively e. Fagnavotako anao mitantara problème amina tous les jours. Isaka anao mandeha aminaty. Oh, matsepaka zao ndraika raha mahazo anahy zao ndraika. Tsy mbo mitantara raha manjary fa problème foa. Ka ohatrino ma vola laindreo amin'ny raha zany? Tsisy vola aloha. Gratuitement. Samba anao olo tsisy ka le. Eza ndraiky ngalanjare vola ake. Ndiasy malao za eritreritra e? Tsy agnomiany anao zany. Afy tsy agnomiany anao zany. Vola eritreritra malokany. Asa eritrereto. Fizanakanao tsaratsara taregny ndraiky bebe karama igny e. Tezegna ara-pagnahy, arabata, tsisy raha tahora. Andiasy malôka za eritreritra e? Iaza atao ela loatra firomorombagna ny toeragna e. Sonao ela loatra ka le zafy tsy pare zay vao nao tafieritreritra. Ya, tsy anao ziraiky sahiragna e. Marobe olo mijaly. Ya, eritreretako malao fa mandeha zaho e? Ya, dinidini tsara be we. Kilombary to tsy edy androrogna fa edy akatra. La vie c'est grande, difficile. I tsisy mandrorogna zany, makatra foa. Awo, tsy fanjariagna asagna loha fô, idinika wa. Dinika zegny atonganao aiza izy koa tsy marina. Efa nahazo daty tamin'olo ane za e. Ary fa vita signature, aza la karakory. Zany. Tsy. Tanao zany? Banko. Jiro tapatapaka zay ndraiky hony. Excuse muzika zany ke. Drako, sarotro mitaiza zazaviavy e. Za amininako amin'ny lehilahy ampihira igny. E fialagna fogna drako e, satria za taloha tegna le nikontry zanak'olo naditry fa ninazo drako agnatiny e.
izy io moa ko mitovy foagna na zaza lehilahy na zaza viavy nenahy koa zao zaza lehilahy fa commence za ndraiky io tsy malembinanty fô fiainagny zare pihira re bôko rô maromaro maso ary nagnotonotony akôly drako finefitry indimy nagnova viavy ingiahigny ha fa enina zany zanakanao iya drako zalany fagnahy mba lehilahy karakory me izy zegny agny lalahy kelikely zay izy i Claudio re bokobokosy kely tsaratsara hira igny ino mahiran'izy igny mamako tsaoko aby natsara namanakory fa vantaziny zanako raha zahavako za tsy mila avy le agny rô koragna zegny fa mity dossier namboarinao nandriagny igny edy chéri za chéri tsy androko mety tsy ahitanao agnatin'ny andro araiky tsy haiko na hoe za efa tafiditra aminao fa hitanao bebe mety efa tsy ho ela départanay hoe bande danseur reo tsy kenjare mihitsy za koa tsy miaraka aminjare magnano ensemble tegna reraka mihitsy za io chéri mila massage efa mandeha tsara ndraiky ny répétition-nay koa zokolova efa vita reggae salegy ambanimbany redy karaha fa titrapy ndraiky za ikatokato agnino itrapo itrapy anjovy zegny gadigny malaza va izy chéri anao ndraiky zegny afrotrapy marobe ataotao ny gagno africain jiaby reo tsara regninao Allô? Oui? Non. Mangan karakory? Ok. Tsara nga zagny ok. Mandreraka na mihitsy anga. Fa misy ino sauf nagnantra anao patron Hugo? Non, tsy patron Hugo fa agny viavy zay. Izy mbona sekono rendre service na? Tsy mone resa ndraiky koa meky igny. Fa nagnino? Ndasy tantareko aminao. Afaka iangaviako na vetivety anganao. Ya tsy magnino. Sista hoe mandeha anao dia manaka autographe lehilahy. Ka tsy Claudio le pire igny na io? Ya, cousin Luxio. Afaka leko numéro-nao? Ya tsy moino. Telefoniko dia hoandrao fa nenahy leva. Ok, mifagnantso akefa. Izy me zegny io. Tsy haiko edy raha iasanao aloha amin'izany. Anao sosoly tsara be karaha anao azy miasa aloha amin'izagny fa zegny maro. Anao koa tsara. Zegny karaha an'izagny atoroko anao. Sady alenao namagna izy avakeo izy apoka azonao zegny. Apokao izy. Anao karaha ni azy miasa aloha amin'ny raha karaha zegny regninao. Marina mihitsy anga zagny io fogna ny raha tsy efosiko anao io Danseuse nareo teo? Ya, fô izy ndraika. Mety tsara amin'ilay asa babe. Ya, tsintsinina hely. Ganareo pira.
avake tsika mbola mikoragna atsika io fa mety tsara am'le asa mahazo tonareo a azafady atao firy brochettenareo ino mety aminareo misy poulet misy viande aleo atao viande bon viande 30 de poulet atao 20 ya merci aminareo fa zay moa zany izy koa resaka jaly zegny efa ela ny alanay zegny ka anareo tanora ankehitriny am'izao io zany mba tianay tonga mifaripiainagna ambonimbony karaha zay hay zao zay zany le izy karakory moa zegny programmenareo jour miankina aminareo fa ary mety aminao zegny nenimeko rô raha jiaby contrat aby zay tsy mandeha tsisy contrat zegny bon karaha ty zany korana satria mokony matoa zay fa nialalavitra jaly efa ela be fô zay ndraiky mbola misy mena amboniny mena ka anareo tsy maintsy indesinay agnano contrat tsy lavitra tsy lavitra aby fa de toute façon natsika tsy mandeha tongotra tomobile defa lavalava ka anareo io zao zegny navy tonga ao anatin'ny fahasambarana anareo io zo ka zay zany andetsika aveo rehefa misy fotoana malalaka fa tsika aloha mbola irevy aloha hitanao mbola brochette ny commandina mbola afaka ampianay foana revy aveo atsika ty zany mbola voy commence izy koa vola ndraiky allô oui patron fa hainao vola malaky ya misy televavy akato efa pare fa zatao ela loatra tonga de nifasy tomobily malaky dia malaky diany zare zao mbola tsy miova hevitra sao de miova hevitra tampoka akeo zare fa makamo de aleo zany tonga de nifasagna tomobily nifasagna zare malaky zay ok Maman Jessie misy olona io izana mama angay de tonga manoromi angay Jessie petrapetra akory akagny tsara be ino vaovaonao akato de siska de akory anao kay anao zany ne de miesikesika de masasara aby ane raha ity raha karaha fosifosy aby raha mba fantatro mamy nahoana ma ilalanina rahako nandehanako tagny igny de tsy nanjary fagnahy ka ino ny olana anao takagny mba korany aminay koa de maro Salut beau gosse. Salut. Afaka magnome autographe anay anao? ino ty mbola ratsy tiako tonataonao vadinao ma io bon zay ok mbola tsy mazava aminao foagna ma izy takeo mbola zavaigna koa tsy azoko te azaveo ary ino pankafiry artiste zegny mila social de nankafizinao marigna ane tsisy taratasy zegny nagnalovina renazy take tonga de agny nonononogny ino mandeha raha jiaby zagny raha nkafiziny aminao tsisy raha nononogny zegny ty tsy mazava aminahy hoa tsy mazava de zay ankafizy ohatrany farany mpankafianao re izy tsy vitanizy mampijaly zaho izy koa efa hainao izy artista ave magnano raha mankarary fontegna fô izy isan'andro kivy zao
Tsy haiko. Kandrika io zany raha nisaraka sesara magnano akory. De za ke malôny. Efa tapa-kevitra za hisaraka fa izy ndraiky aloha tsy foko ny tegna marigna fô alelo zany tondra fo fagnanody. Zegny moko rô raha fanzaka. Andrio moko rô vao mahita banderole mipetaka rogna andrio ka de mivandravandra olona vohiti niany. Efa narahina takagny jaune vokany. Aza mandatsika moko fô efa maro raha azo Sy mandasa sy aza fa de ny magnanatra migny aniny. Zanaka tiana, raha tsara sarena mi. Ary zovy ndraiky moa iria mama. I viavy io. Io asia, isisi agnarany. Vadiny lahy mpitondra raha midoboko sion. Imba fa zahoako vola bazary akato. De mba milamina aty bavy. Moko efa mandroso be amizao fotoagna zao. De sy misy vola bazary anty bavy. Ary mbola sagneza moa ery zoko. Akeza. Kara mangina be antragno aty ino. Ary zokinao zany dila Tomasina akagny. Nanambady soferana camion. Ary Marcia akeza. Nafarantaty aby de dilany koa. Zany raha mampangingina anaty tonga de mba nalaky zazon'ireo atao namako akato. Sy ny fankahita mandry tagna. I mama ty koa ata matavy maventy be maro de itrotro zay sady olo samby amin'ny fiainany koa tsy efako sady za tsy olo be zodozodo be. Mama mba miavoanigny edy fa ty hinagna sady reraka. Andao andeha an-dakoziny. Sa ino reo akao izompogna zegny io? Efa hainao asia i raha midobokon-droa mampidibola. I raha midoboka zegny moa ka kofogny fa andao malôha tsy hihina. Anao sara vahiny. Rogny. Surtout amin'ny bora mokamaso. Akaza mara yabany sy tongony ty. Engampita kaka. Akaza mara olona aminareo mampegna tamiany io. Milovoka ko. Ino mara mamovoka ny tantinao ty? De kaza masaka ka. Arunjungel malo. Ande zae. Zake fa pare fo so last mobile re fo marul mande. Chofeno. Anao mo ko ram nanjan de fanitana nanao de sitan. De smesi engami. De na de ra fatrafarako. Avigniragna ny alanao takagny tonga taty. Zaho sy malembinanto tsy mifidy olona zegny tianao zaho nazovy de ndoso menga ty. Fa raha karaha lilahinao artiste andrio to sy miady aminay. Raha ny fitantaranao anazy takigny moka raha zany sy olona anagnana tokantragno zany fa olona mokafokafo. De mangala dondraha. De raha koragniko de tadidio sara be. Sy raha miantrehetreky magnasimo megna varatra sy maty visika anteragny togno araka bolagn'olona varatra akagny zany miantrehetreka fogna karako masina antody le elaka sy mba malaka dondraha numéro ny ary zokonao efa nameko anao igny de mba tadiavo izy lako andry tonga Tomasina akagny. Ya mama efa azoko raha jiaby nivolagnanao takegny de misaotra betsaka ko raha fa navoazaha regny efa tsy mavoazaha. Aomby lavanga sara mandroso sara mierigny zay mama andeha za fo antragno anare. Akory ndraika mama tongavako agny korenina miratiana paraigny sokafako bato siognanay zanakoragny sokafako laye siognanay. Ya efa tamatavy zay fa tsy miaraka aminay laila fa laila mireglera akagny fa zay juste mba manalanala kely fogna tafivoaka amin'ny ville aty. Ya ok mitsoky izy bakeo. Jessie. Laila. Bonjour, vovó. Tsy de misy de ino ay? Ezy Claudio. Ninenga fa ela samy vita zany nagnino nga mba tantareo nga
zao edy izy io e. Ino ty? Mbola anaty tiako fonatonao vadinao ma io? Bon, zay a? Ok. Zany me izy io koa zay nga izy alaiko anao hipetraka aminay koa tsy za izy raiky boko aminay koa. Oui, faly be anga za e. Merci anga e. Tsisy isoranao anga zany fa zany manamagna namagna. Ce soir c'est ton jour, la danse peut démarrer, on est tous dans la foule, tout le monde est présent, personne ne veut rater ça, des petits au grand, la famille au complet. Sody mifandingadingana akeo tonga akany avakeo raha vao magnontany ngia tonga dia niny James Sherman hoe tsotra avakeo samy mihinagny matiny atsika rola niaraka nahita an'igny atsika rola nahita an'igny fa za nagnantso anazy igny amin'ny magnaraka anao magnantso doblentsika koa zagny izy. Ody akato. Ai dady. Mbola tsara jafo. Tsara be. Ino vovô? Tsisy dady. Awo. Andrasa nitsoviko izy fa mandroso dady. Mandroso fa zany dia agnantso ananjy tselatsela fô. Arô tonga toantoandro za to e. Ia. Ara izy mibabanao. Ary iony izy. Ary mamanao ke. Mbola tsy ake. Ia. Papa, dady tonga ko. Aya, efa ao. Efa mitsika ko. Ia. Ia, malakilaky. Dato anja. Sasata renao malô. Zany. Ia. Izy mibabanao tsy a? Igny izy avigny. Arô karaha ela loatra. Akory zanako latsy a? Tanomo. Raha diako to e. Misy koragny matomboko be. Ke tsy tsara regnin'olo ankila. Tsy tokony andragno sika mama miresaka sa karakory. Misy olo mbadimbadika nare akagny tsy tsara regnin'olo koragny. Zany? Ia. Matomboko raha diako to e ary zake tsy maintsy mierigny mianiky niany. Tsy mety gny atoa zany? Tsy mety ho aza. Ary tsy mesa mibrôkory zasy isika miresaky zasy. Amy bironao. Amy fesakory zasy isika miresaky mety. Amy famakianao vato ario. Ia, tsy magnino. Agny edy milamindamy mba manginginika le. Andao akagny atsya. Matomboko koragna po e. Rarana izy tia. Kristella. Andao malakilaky. Andao. Meka andao. Maregna ndraiky anga. Sandry to dia araka aminay. Andao nga iaraka aminay. Jessie. Nagnino menao io e? Io na mavariagnanao midôla telefônina io ko. Za midôla jeu. Magnino me? Hitanao Jessie e? Zao raha volagniko aminao. Ajonony alongany ty fa iresaka aminao tsara be boko za. Hitanao e? Hitanao antony nangalako anao taty. Izy zegny fitiavako anao. Za ty ndraiky tsy de hoe piasa nangalako anao vitakagny e. Fa za akato moko tsisy namagna. De mba anao namako mipetraka andragno akato. Zaho mandeha lava. Za koa olo efa hainao mandeha lava. De mba anao zagny antragno akato fa raha tiako volagnina foana. Tsy tiako tragno idiran'olo maro be longany voalohany indrindra. Satria patronko ndraindraika mandalo tampoka akeo. De banay koa moko ndraindraika mitsoroaka ty tsy tian'olo maro be an-tragno. De faharoa magnaraka zegny resaka Claudio.
adonoy resaka Claudio zany mba fa avy nandalo problème nandalovanao io e. Izy koa polnono anato fogna no aninao e. Mama. Mitondra zaza re fogna zany any mody. Ia, angal baraka nampiara mivavaka aminay vao. Tsy tondra zaza roa vavy miala to. Angal fonsoratako agny. Tiragna vavy mena daro ty. Angal baraka anay ianao. Miaraka aminay fogna regniny any. Serge zare take. Avy am'zany zany gn'agnozognanao na minononao. Za tsy magnozogna anao fô. Ko mbola fampitahiny raha koragny. Ko mbola fampitahiny raha koragny. Nono anahy tono anina. Tsy maintsy miaraka aminahy fogna zaza re. Sao de tokony heritreritra amin'olo mavety am'ty tanàgny ty aloha iaho mama fa zay raha rononao aminahy zay le mama tena tady gne lalandrako ane tapahanao e. Tsy maintsy miaraka aminahy fogna reny any no lalandranao tapaka no lalan'ino. Ka de sy mampalahelo anao zany aho raha tapaka lalandra. Ia mampalahelo anahy fa zaza andeha avotagna zalahy ka le matapaka lalandra zalahy io. Alao agnatin'ny saigninao fa ko Claudio zany efa soavaly tapatady e. Soavaly tapatady? Ia. Ino araka ataoko? Hitanao, ampiako anao aminjegny. Bogosy ane maro e. Ko aketo anao, za fogna teneninao fa za afaka magnampy anao. Courage fogna fa bogosy zegny maro be. Nge ino fiaignanay olombelo atoa? Anareo mahita anazy arandoa vahitragna anareo mirary soa mirary sara. Noho izany, soavy sara ro ito zanako toa. Raha nanahiragny anahy nagnabe ndreo, io ndreo velo botrabotra aby ndreo. Ndesiny endry be ndreo, mba tiako mba botrabotra an'io koa indreo mierigny lastagny. Reo ndraiky sadagna reo. Reo ndraiky sadagna vitranao. Aombola vanga, sara mandroso sara miveriny. Ia anao niany e, fôkerika zay. Karazanaka koko, azalahy. Anareo reto miraha. Afaka karazanaka koro mikoriaka karaha ino. Oya banifidy. Azalahy, fôkeky. Mientsika kely bekanao. Aro, doalahy karazan-draha. Misy rano karazan-draha. Tera mesy. Afaafo izy le nagnandraka. Fanjariagna hiditra andatragna ranomaso. Magaga, fa zao ndraiky aloka fa vita aloha tsodraninare igny. Alefa ndraiky atsika mbô hiaraka hivavaka. Hiaraka agnankagna fiainagna atsika amin'Andriamanitra atsika. Satria zazo madinika re tonga agny, de zay gn'ary-pagnahy. Ia, amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga aketo zay Jesosy hialaka zazo madinika reto, nde agny hiasa agny an-tanambe agny. Arovo zare tompo, tantanao amin'ny lalagna zay mendrika, amin'ny anara maherinao Jesosy. Amen. Alleluia. Olon-tsotra tena tsotra izay malalako zay, fito taona teo no niarahanay, irin-taona feno izay no vitany aminay. Misy ino? Io. Averiko fanona izy takeo. Atoko fa ino? Avia ty mo. Petrarkeu, izy Gaël, izy Jessie ndraika. Ty fanamako efa ela be. Fa izy zegny mandalondalo izy amintsika akato. Ndraindraiky izy midoko. Miara-miasa aminazy no tegna marigny. Ka avery koa omby ndraiky marô izy takeka le. Aiza koa nahita omby hiditra an-tragno zegny. Ka firy marigna me atsika mipetraka akato mba aiziko ananjy. Tiako fantatra. Zany hoe antsika tegna mipetraka akato zany antsika telo. Fa izy maro ndraiky olo mandalondalo. Bon, faly mafantatra ny Jessie zegny za. Faly mafantatra anao koa. Sady io afaka mikarakara anao amin'ny raha jiaby. Karakaraigny karakory. Beauté, raha jiaby. Hitanao fogna zana venty be take igny jerenao za zao. Tsy efa hitanao. Ke afaka mitsangana anao jereviko anao zegny. Tsangana kely moko anao jereny. Aza megnamegna tre?
mora fogna aby mety ny semaine fogna ndraika ny amoako anao doro e tsy zegny sady karikare tsara mihitsy izy io fô fa hainao fo izy io monko misy problème amina fitiavagna e sady ataovy manjamanja tsara mihitsy izy amin'igny tetetragno le olo niaraka taminanjy taloha efa hainao fogna e antsika ndraiky ne managna traky efa resaka andraigny tsy zegny ke za afaka miresaka aminao vetivetika karakory marigna maro atsika zany tsy mbola misy mo ambony poulet agnaty frigidaire igny tsy haiko mbola zahana dana jerevo misy ino me atongavany aty e ha namako gaely namanao de magnitsy alefa riarakany ka tsy zagny mihitsy io fa resakafa momba an'io te hibizy namanao ko nanao zegny tsy haiko ndraiky anao andeha kapokapokagny e sady narego zay boko rô tsy mazavazava aminah tsara be pasy narego zay fa zahoako raha teneninao zegny de hoe zay ry patron iga miaraka nefa zegny tsy possible verijery donc anao e zay tsy olo karaha igny fa olo karaha an'igny za ileny azonao Cynthia, veloma angafa andeha zay a ndekeza andeha an-tanambe oela kagny io de mbola tsy efa iaraka amin'ny dadinay zay veloma anga amin'ny zay anadahinao igny mba malaky rô malaky atsine iko problème endry be nareo fa magnano karaha ino igny nidira aya me aya sofera tandre mo zany amin'ny sofera nya mama zay mama ya zay Fideline ya zay lasagna nga i Fideline sy Christelle lasagna keza lasagna an-tanambe ino sisy lasa tanambe za io fa lasa andafy io aza sy resaky sony an-tanambe fa andafy zana baibay anareo lasagna andafy ya mety managnila vazanga mba ladinjare igny fizy igny moko ndraindraiky karaha miteny vaza tapatapany zay sambatra anga zare e koa i Christelle nagnaraka ananjy Allô patron, efa tonga zay fa tomobile mbola tseo a mbô alaro raha ty azafadiko za sembotra ka zany misy asma igny ndraiky marô asma zany soika lesy zany ala kely aloha so sembotra koa io ia tonga somantsara tsika to agnatin'ny tragno anahy akato tragno anahy akato za daholo mizirer raha jiaby reo fa tsika zegny tonga somantsara agnatin'ny tokantragno toy miaraka magnondroka aloha atsika miaraka mivavy satria misaotra zagnahary fô izy koa tsy take izy ny tantagna dia atsika tsy tonga tato atsika ia miaraka miondroka hely mipimasa magnanky tegna amy jesosy tonga aketo zay atao jesosy e tantaranao dianay tamy lalagna jiaby nomboane la route secondazy tonga somanjara aketo jesosy kalie mankasitrika anao zay he misaotra jesosy io mankasitrika anao zay fanahy masaka amin'ny anarany jesosy amen naoa na iafa tapitra akeo tsisy maregny anareo aty aheza magnajo patrogno e marigny ndraiky ninao nagnatao varagna hely to satria rano itsakanare ke isanandro mbô fiaro vata varagny boka zy patron mazisa paster dady asa patron ne paster ne rô patron tsika ary jesosy koa le tegna vrai patron
akeza fa za mbola mety andeha sasa matiny mamyfolo zaho kavle zaho mamanao zagny ne fankazatra aminay mandenga anao sérieux zany mandenga De la zagny anao foagna zany ao anao. raha fa matiny mamako zaho raha zagny io aha tsy hainao misy zaho za zany ny artiste malaza zofizokonao zany za mikôra sy may artiste zany na sy basesa amin'ny akagny iaraka maly ambany ary arma zany fogna fantako akaiza am'zany zokonao tsy hainao zany mitovy aminake basibasesana ren'ino mazio ha nagnafarako zanako avy avy tagny sy andeha fokofokendreo karahan'io indraiky raha mampagnipagnikanao mbola tsy firy andro tonga defa karaha nisady raha nino zareo ny arô raha nagnansona takio fa sy zany aranjareo zareo ny arô mafantatra anao zay kanjareo takio tsisy eo ty de ndana mangalaka rano aketsy zaho mandigny anao tegany koa mama io sagnan'ilo ty karolo tambany volo be tsy tala ira basesa fogna raha e toantsaigna lazagny amboary fa tsy mety hainao na ino fomban-drazagna amin'olo tsy ariana zaza igny ndraiky sava fa esaka toparany le raha Oui, patron. Efa avy zay fa agnaty vedety. antoko anga tery zany de bazary anga fa tsy hitako anga bazary aketo ndefa angaina bazary ame anao andeha vidy saraport ino ndraiky ne saraport ka zany ngily dagnaky zany izy zany de tsy matokana maingagny io ndao terigny fa vahinony anga izy mbô makamo anay connexion impossible configurer les réseaux nareny arô io fa tsy réseau ko e kofa tsy anjary laisse tomber sady zany e managna réseauko manokagny eza amy numéro ny patron iga igny e tô asy raha mbô izy zay maeky communication avec autre ligne zany maro ko boxera ndraiky ndro allô vol malaky grand-mère matsepaka oui c'est moi l'appareil patron iga io ia le quota fa azo akato a fa le livraison qui reste karakory zany le procédure tokony aragny misy olo zagny alefanao zagny andaitsana an'le enta ok patron merci ia Odi, ma chérie? Oui. Eva? Oui. Aona, manjus. Merci. Pecha, fandragno na reke. De aona. Izy Gaël miara-miasa amina. Izy Eva namako efa nitantareko anao. Falmafantatra. Za koa falmafantatra anao. De aona, ino anga vovô? So. De karakory ezaka amse agny izay magnomagnomagna départ ananjy izy zay nivoaka akagny manager ananjy nagnantso teo de lasy izy arenao zagny efa magnano metimety ia nagnano metimety arenao andeha boaka kely etry tampoka be aminanga aleo après-midi zay koa mitondra automobile aleo après-midi wow tsara be le lokon'ny tragnonao e couleur ny tegna tsara vony lokogna ia vony lokogna azy io peinture kely zay normal ok après midi zany de mitany finanantsika gâteau ntsaka aranao misy maquillage de beauté ia afaka mipeindre nga zazafady ia café au lait dité au lait café au lait ino raha hoan'ny dady io izy aza reto ndraiky anare mavite avy mivoaka ny dôla tagny zay kofa miditry boko mbo mandondogny frappé avant d'entrée jo aranao ndraiky karaha lasao mantoaka boko tsy mahazo mantoaka mivavaka tsisy lalagnaninjegny anare to koa rô so concentration to atsiny tokony nono boka hoanao fa tsy raha karaha nio dade
tavandrenare zagny Jakof maty vô anare mandeha magnano fête de mort zavo dignanare toaka akagny amy fasagnana io diany dra Paul malany dra homa ary tony tensionnana nakatrakitra ndraiky vô mbako de kona tsy mahazo minagna toaka tsomagna toaka tiana divegny divagnany mbô toaka koa e ary magnino kofa mandray ampiangonagna re homagna mofo sy divay tegna tsara raha ty e areo amy place ran'olo Gaely avy ndraiky anao zay anao efa karaha io fô afaka tondrasan'ny vadinao karaha ninga za ia rehefa mandeha France regny izy de agnafarako aminanjy anao mandeha lera zany antsika tokony fiala après midi zagny e ia zay koa mbola maikamaika fa mbola misy rendez-vous zay mbo patron anay zao tsy maintsy mbola maka vola ho antsika après midi ia ok ia andraso teteteko anare zany ia dans les vers qu'on trouve la vérité le marché ino ndraiky koa marché zagny dady tady vola leky mipetraka andragno anao mahita tady vola zany miarakaraka midiaka amin'ny elemagna mandeha le parlaro finoagna tsiaranasa ozy de zavapoagna magnantogna ana ozy anare zay mavesatrentagna zao nare de délivre hitanao lambanare nataonare vitagny igny ataovo satria boko zare koa olo rampinoagny e olo malemy fagnahy mahita nare izy misy pitié be karama nare ke vatan ale agnino izy nareo hilefa tandremy fo maty raha ny fahazahoako anazy zany nare nde hikapokapoka akany non tsy avy aminjegny aby angany na de zazy mba tia alakato apitraha mihitsy loha ataontsika ty fa tsika iresaka sa tsy zegny tsika ke boka fikara agnaty afo be leky raha e marina mihitsy anga zany a mila mitady hevitra antsika zao ne isantsika kato misy 10 vavy fa io a tsy mitovy hevitra zany mihitsy marina mihitsy anga zany a olo efa samy mihinany ampangony akato mbola mifampialona koa na zao agaga mihitsy ne ary mba ino nga natongavanao taty zeronga niaraka aza aveo aminazy nga zao nga izy io a zegny mihitsy ne sakeko mahita asa za miasa tsisy pasy mihitsy anga fataratsika zany baba tsy tara zany karakory bonjour mademoiselle anareo tsy nahita olo maromaro nanao clip zay teo aha zay tsy nahita an'izay zay le finahita tsy matotra bany regny tokony fotoana teto tokony teto tsika fanena fa misy ino lay fa misy ino non le izy tsisy resaka ino fa zay manam-potoana agnano clip aketo nefa zare tsy hita tsisy raha azonay ampiagnanare tsisy raha mety azona ampiagnanare zay tsy mifidy sarangan'olona fa izy hoe tetony fotoana de zany problème anay sa karakory président zagny me izy io ary anao ka vo ino natongavanao taty nitongavako taty fa tsy azo konogny fa zafika agnaty gony yasa agnino amaly averinare andragnony babanare akato sa mila atao liste noire ao amberinare fagnanaovagna tsaboraha akato mampipetrapetraka anare ay paresa karakory zala efa koa bra jiaby io ty dady mbô mene ndesinay azafady tsy e maria tsy haiko lasa anao e i mbô mpiambagna anah aketo tsy vady hely andragno aminahy izo mbô miambagna anah masiny maria ombagna eny anare zaragnanio e andô mpandria zaragna ia zaragnanina iane miambagna airegno rety airegno roto ataovake kefoa ary anao tsy mbô afaka mangalo feilô io tsy fidiny anah magnatô izy tô e fantera maro raha indesiny ty boka dady mbô maraka anah zafinao e zafika le andegna atao felo aby nare jiaby ihony aminjegny satroko tsy hainao volon'ondro tsy hainao volom-bingy tsy hainao volon'aomby leky tonga akagny e azo mivolambolagna raha maro za takagny tsy nivolagna hoe zafiko anare satria olo zegny olo karany tô be aminah tsy tiako hoe zafiny ndraiky ampiasainy aminah akato ozy ampivavagna akato ozy nefa izy olo fampifinoagna tsy tsara
kenareke zany tsy nivolaniko taminandro hoe zafoko koa misy raha mazamazagna misepase fitsapagna zany fitsapagna leky misy raha tsara ho avy amy fiaignanao dinio tsara be zany aza lagna agnaty talandoha leky misy raha tsara ho avy amy tegna na aminao na aminjovy na zovizovo olo akeo tsy maintsy mandalo fisedragna areza fogna me olo andrasantsika ketsigny sao de dodoka be keto atsika zegny edy raha saky tsy tondrasiko anao koa fa magnano raha zany tsy mila tetetra karaha io mila calme hoano alongany hanigna io allô fa keto zay zao aiza le olona alefanao allô nga mbola tsy amitoeragna nareo efa kely zareo fa tonga le mpiara-miasa amizao magnano karakory arakaraha fantibazy avokoa anao akombony lasite vavanao akory aby maloka anare le olona alefan'ny patron iga exact arino andraka le mot de passe fa nga misy mot de passe firitogna asanare tamy patron iga tsy hainare mot de passe io ko tsy miboaka le mot de passe tsy miboaka le enta agnontany ananjy antsovo izy tsy mivoaka entagny raha tsisy mot de passe c'est difficile le travail là allô fa nga misy mot de passe ok ino araka le mot de passe za ndraiky agnontany anao za olo magnontany anao ka le za ndraiky agnontany anao ino le mot de passe vola malaky voilà c'est une bonne réponse zay le nandrasako voaka amin'izay le entagna zao livraison atsiny malakilaky zala arô karaha olo tsy reraka rô ia ireto zareo reto le enta ataovo ambany atao ino aketo mo tohony gaele ndanao seza miaraba olo ia i Christelle vo i Fideline oui efa miresaka zay ok antsoko anao vekeo i patron ika zany io veriny tsy ho avy donc za olo toujours présent iaka le ire zareo mbola tsy kite izy olo zare managna moto fo anjarinare ndraiky mikarakarana izy ke mbola tsy arafagna fa izy ke ndraiky ko voakopoko non tsy problème aminay aby zay ia efa hainare ndraiky boka zay afasinare zany ka le ia zare ke ndraiky tsara ndraiky re fô zare mbola tsy mitera fogna karaha mbola ratsiratsy fô ire kofa mitera re tsara foa ia efa araka anay zany ia ka le zay izy ka le ataovy tsara be tonga amy patron iga akagny ok za ndraiky mbola ho agny fô agny zay mitrôtra andro hafa ok zagny ia merci nare zalahy za takefa nivadibadika za tsy hitako anare takegny la fagnamalany hanigny za ezo za i olona alefan'ny patron ika zany zany tragnosika io zany de masepaka somama misepaka zany antobavy ambadika akato izy zany andeha koragna raha aminazy akagny maloha zao aya andanandrika ino kabaro tsimpotsimpom-bary baka rao fiaro tao fantoantoandro ia za io araky raha nikoraniko taminao koragnanao taminahy sa koragnako taminao korananao taminahy ia nagnanao kory tsy agny koa agnerinteny tsy agnano tapa-kevitra zakeo agnano
Agnano, alefa alefa ivolagna an'izay agnabomorao ivadibady karaha iny zegny nareo avenirinareo tsy avenerako e ary zafonao regny zany efa lasana be lasany koa mikoragninao afa tonga agny afa miaigna ambon'ny fiaina ialaiko pare anao tsisy kesikily afo ça c'est une bonne réponse tegna pare ia teriko agny izy alefako agny za to bôka rô mitsimotsimpo mipary agny eky migny arô nareo mivadibady karaha iny regny kale zegny nareo raha mpanjary anareo e ia tonga de volagno aminanjy agny fô ataony dady agnaty liste anao a ia merci ia merci rô ambileko malohako lamba igny fa avy aminaty koa nofa misy raha koraniko aminao anao zanako e ho alefa keza misy resaka formation ny akagny fagnofanana tanora vavy fa zaresi e mivavaka condition mivavaka mila mivavaka tsy mampiova finonan-tsena ndraiky zany va tsisy an'izany fa Andriamanitra raika fo fivavahana kristianina mitovy ay na mandinika ndraika za aleko miditra am'izany toy zay ndeha asa amin'olona atao ino neninao miankina amintsika fo tsy magnino fa za mpe za koa mievite anao de za mpe ok antsovy azafady mademoiselle de karakôry azafady mangingina tragno losany ramose lasany tourné izy io atao inona kany boissonnareo azafady ino aby mezy misy aminare misy coca misy grenadine misy dolka ataovy grenadine anankiray zany a libreky zegny anao ke fa tsy ekeranse atao hoe libre nefa sahirantsegny zany de toilette hely e oui pardon zagnary mafana be ngaloko zegny e oa jesosy io fa lozininy ty efa toetra an'io fa zany ve ia ndeha ataovy fogna raha ataonao andeo fa madama atao vesanao fa izy io fataony fa izy io be voky so matsy ampity 12 aso amitsika non ndeasa fa ihany chauffeur za malaky allo tonga va malaky iza me anao chauffeur e malakilaky edy anareo e ok
papany Kristel. Akory sa? Mitady anao mihitsy ne za take mba arakaly. Mitady ana? Ia. Akory aby anareo sa? Tsara be. Moa zany kanao ro vavy regny. Nagnino me? Ke za moa ka mikarakara bal za koa de saika marotro bie. Mikarakara ino? Bal. Bal nino? Sisy zaza tadiavinao sanagna aminao. Efa lasa andafy e zanako. Azonao zay? Lasa andafy izy satria ndesiny andro be andreo izy. Ka noho izany ka agnontanontania resaky baly zany sanao satria ndrenao mitady andreo amin'eo isan'andro marary foko. Noho izany veloma atreo ireo mikitsy anareo mandiananao. Iaho sy mila an'izay e sana. Andafy indreo. Allô? Allô, mama Neva? Drako tsy afaka hiakatra bureau za keto. Tsy hiakatra anao niany? Satria zanako zisko zao mbola tsy endriky navy indesiny lela tsy manjary. Za drako mino marigny fô nindesiny nagnaraka azy agny zanako gny zare ko mierigna avao koa hitany raha mahazo azy. Iske zegny tsara mbola regny papa nandafy akagny fô regny za fa tapakam-bozo. Izo vegnarigna anazy? Marcia. Marcia? Mercia. Marcia, vola malaky. Kota. Yaro, fa isto. Vola malaky? Zagny e bolibolagindra madinika ila aminaka ndraiky. Isaka mivolagna ndraiky zegny fô. Yaro, merci rogny e. Veloma mama. Aza malahelo e. Azo malahelo nino? Anao edy alahelo. Zaza zandatsagny ranomaso e. Zaza hitady vola tsodrano tsara megnana. Sy mandatsaka ranomaso aminanzy zao. Ia, merci ro. Merci. Masalo e. Ia. Iaro. Atia. Miala tsiny fa sektara lesy. Tsy koa e. Sady tsy mbola mifirina izao e. Azafady tegna miala tsiny fa tegna misy fahataragna kely tambadika tato. Karakory? Et alors, ça passe? Milamigna ka, milamigna raha jiaby. Prêt le Miako an'la le raha fa za mbola mekimeky fa sao de tara ka magnanaova asa tsara mba ho atokisan'olo. La longa atokisako efa misy namagna tsy azo atokisana mpamitaka. De hoana serany lako mandeha milamigna? Nenay milamigna foagna ne. Tsy sandoko se fô 10 kilo. Za matoky anao na fofony zagny foagna marô de tsy efa magnambara raha tegna izy zegny. Jerijereny manodidina James a avô George. Ndaso tsindriky nefa 25 kilo. Monsieur Hig, ampy io sa ampy io? Ampy an'la sa tsy ampy an'la? Ya, ty zagny aloha mahafonjy an'le raha tegna ilaiko maiky. Bon, 50 kilo zagny amiako an'la, donc 100 kilo trosako zay am'la. Remboursé quoi, remboursé. 75 kilo. Zaho miherigna avy andafy vakagny mitsidika hôtel natsanganao zay. Sady katokato efa tsy de mampanahiragna mikonty izy reto fô fa ivoaka ny 100 000 dongany. Karaha apetaka anjare ke zagny hono marka sarony tompony zagny. Tompony, samby tompony. Merci no chef nakay. Zao a verseko amin'ny comptenao fogna zegny zako agnano versement aminao hoe agny efa le tokony ramiko aloha satria hitanao boka amin'ny installation ko agny zegny marobe raha namboariko agny. De nisy tsy ampy kely zagny zany lako vonjy aminao io. De verseko amin'ny comptenao fogna zegny za magnampody azy aminao. Bon, zay zagny le izy e, vita le resaka. Fô asa tsara atokisan'olo. Azy magnano asa ratsy. Hitanao za mandeha hitanao io? Za tsy mila garde corps zany. E la zao misy garde corps roulahy la io. Ino matonga la malaka? Kedy nampian'olo ake za va. Na za mitondra misy 500 millions tsy mila garde corps. Satria azovy koa tsy mahay anahy, olo négociable za. Olo mady za amin'ny asa ataoko.
entagna vaovao koa ty ma efa hainao ty zazany baba faso e ok ok zany zay a ok enjakenjagna koa raiky ny patron enjakenjagna amin'iny ha regny rô izy angalanao misy 100 millions tsisy dikany aminazy matoza mindram-bola aminazy ndraiky mbo ampindrana aminazy ndraikindraiky alanareo mora matololo amin'olona tsy hoe zay mora matololo amin'olo fa karazana vonilolo aminao mihitsy nataony takeny patron matoza mahasamindrina aminanjy izy mbo ampindrana aminahy za maro patron andeha tamatavy avec eux tokony mbomboamboarinao kely sa vao mahita vola kely tonga aminahy de fa karanjagny fognany koa mahazo lahilahy mbo samy mahazo jiaby igny an'lesandrola merci ok merci patron karanizy milamagna tsara alohatsika fa taraiky azo andevoziny vola io de andefaso lamoziky za Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. azala raha tsisy olo tsya maty ake oaro tsy tahitanao marao nomboaniva aho aha letrinareny andeha nytourné igny izy mbola tsy ary te zany ia za hoe netrehitra hoe nare niaraka e tsy niaraka zegny zahe so de te mama nalaka ananjy aha izy zegny tsy ary nipointipointy sa mbola nisy olona de raiky aby eky zany andaigny de mbola tsy ary ty mbola fo za hoe metrehitra hoe niaraka aminao akagny izy zary ny amboanina antsoviko telefôna ananjy message rio zany za mbola tsy ary nahita anazy teo manaja boss velavela anao patron mon majesté ino problème laly ino problème laly problème laly sefo bafla raiky riny coupure de tegna tsy nandeha fogna eky de niregleko izy take de sava fa zarandratsy ny lahy io aitsio za tsy sefo oui patron firy la tereniko amizany oui patron so événement toatsika rivo io événement govagna be azonao azo misy olo neviteko eto olo mbola tsary tonga tato donc zegny tsy te hita zavatra anebatsembagny karaha lahaly mazava aminao oui patron événement toatsika rivo io événement govagna be azonao azo misy olo neviteko eto olo mbola tsary tonga tato donc zegny tsy te hita zavatra anebatsembagny karaha lahaly mazava aminao oui patron invité spécial riva io mila raha tsara ya matokisa tsy fantanao fa mondy hafa misy anao io tout de suite amboarina rano zazy io pitaka avy amin'ny lelany oui patron ore misy anao io tout de suite amboarina rano zazy io pitaka avy amin'ny lelany oui patron ore
hitanareo reto tagny mila mambarana tsara avakeo e Dady. Akory Gaël? ahoana Azafady koa raha misy raha koragny kely mizazy madiniky rovavy. ia tsy magnino aby a Ino raha nikoragniko taminareo tany foana. Zaho azalaiko tonga to aza antsontsovigny dady zany. Grand-mère matsepiko zao ino tsy magnino. Ino problème anareo zao? Zay mijaly dady. Ino raha fa nikoragniko taminareo takagny? Tsy maintsy mandalo fitsapagna. Samba era damasia va aza natao fitsapagna. Mijaly kony zay dady. Mijaly ka le aiza mijalijaly an carrière. Sa carrière-nareo fa tsara to. Nda magnaraka ny Gaël iaho. Ndesy mody koa zay dady. Indesigny mody nino? Ao mody. Rentre à la cage. Aiza Eva? Mamaneva zegny diako aminao ty andeha tany hoe agnontany tokony misy ananjy aminao. Za zatanao le fagnanao amin'ny zanako igny e. Za tegna mivolagna aminao. Magnano sary lefaka ke aiza andeha za zanako ake. Izy koa fa tsy avako anao fogna volagna aminahy fogna ny marigna fô. Mbô misy za andeha. Volagno izy hoe amizao ty fogna lakle zegny mbô za andeha. Zegny hoe nivolagniny Claudio. Za lalahy ty mbô ialanao fa hainao tsara be raha miambagna anao ake i e. Mamaneva aza mila hitako aketo olo jiaby nampamafa tragno nampamafa kabone. Oui, allô? Patron iga io? Oui, za tika. Misy votsira fotsiny taona ty, ahoana? Non. Efa madio sady efa nandalo labo. Za tsy magnano serana resaka taolampaty. Olombelogna fogna ataoko sera. Tsy hitako hoe kiraha azoko atao amin'ny fiainana anahy e. Hey, bonjour. Raha misy vaovao ratsy io. Ary hony antsika miresaka e. Raha misy vaovao ratsy mikasika ny Eva? Ehe, tsisy vaovao ratsy mikasika Eva ndraiky fa nagnantso izy take feonazy. Fô izy drako coupenjare telefone. Aeky lany fagna. Tegna amin'ny Claudio kagny izy igny. Za koa efa nanona agnarana hoe Claudio. Amin'ny Claudio no coupenjare telefone. Ary Claudio misary mandeha aminahy ake, volagna aminahy fô tsy aminazy akagny. Izy drako ahita za izy igny e. Ary izy nandeha taty me niresaka nilamagna tsara anareo? Drako za marary fô be fa firy volagna tsy nahita zanako akeke. Tsara koragna aminazy. Ka zay zany, tonga ty izy tsy resaka milamagna ataonao ananjy, de lasa vonivony agny fogna Eva. Za ke fa tapa-kevitra fambakariko raha ty e. Tsisy hevitra drako e. Tegna diako ty moa ko hitondra ny dossier ty atao signature fa maro be izy akato. Non, piara-miasa. Ia. Tô heky. Enao igny ka. Ia. Zare amin'ny blouse fotsy reto Paul tsy heky. Azafeko aminao. Ia. Piara-miasa dolo regny. Oh. Bon. Izy rovavy io. Piara-miasa amitsika io. Misagna ny fahasalamagna satria tsy azo atao ambanin-javatra ny resaka fahasalamagna ho an'ireo viavy reo. Zany oh. Même travail tous les trois. Salut toi. Fantanao tsara reto a? Ia, ireto koa le nitondroko tana. Karanjany koa ty. Mitovy aby asanareo jiaby. Zany oh. Américain ndraiky raika lato, Amerintsy. Zao ny raha tiako ambara. Ia. Tsy polisy jiaby ray petsapetsa amitsika.
matoanareo nagneky araiasa amina efa napetrako ny fifagnaragna tamin'ny voalohany ary nagneky anareo marigna ndraiky payeko normal anareo isam-bolagna Ia. amin'ny vola be fa zao mbola ero rehefa tratra amin'ny raha atao tsy tia regny agnarany hugue za tsy tia regny zaho mazava aminareo zagny indrindra fa hoanao afa maromaro ko tako tato zay patron iga mazava igny ary mbola tsy namoatsampoko ary zany atao dra azo grasy e ho hitantsika eo zany ia miasa loatra ndraiky za to zay apetrako tsara zay mazava ka zagny e tsy azo miboely tsy mahazo miboely leky misy raha ataonare agny samby tompona ndraikitra amy raha anony zay aloha zagny ny androany mahazo mandeha nareo laila andraso aloha asavy mandeha ty izy miraha vavy lero vavy raha ntaneko anare tsotra de mifoanare vake mialaky izy amilesa nitsiry karaha nataon'olo tamy sambra tao aminare zany nitsiriko olo tamy sambra tsy ayaho zany tsy ayaho iza ingay fantaroko ny agnaroko elavakeo ingay patron mandehana mandeha oa oui ma majesté oento ty daholy viavy jiaby za tsisy client amin'izao surtout le vaovao Allô? Hein? Azov ma zegny? Ts'izy ka. Zaho ty Claudio tadiavinao? Ya, matetika amy clip igny agny ane, amy clip igny ane presque numéro ya, numéro 9 fogna ane amy clip igny. Fa za managerany. Misy tadiavanareo ananjy? Ya. Tsy magnino, omega tsara. Za ihany ane presque magnano contrat regny fa tsy kafa zany e. Ya, ohatra zao anao amy telefone ananjy akagny fa sino taminaha fogna avy eo fizy tsy manapaky irery, tsy manapategny irery. Ya. nagnantso anare za voalohany indrindra tonga soa aty amin'ny Île Caprice aty ny atao hoe Île Caprice izao monde misy anare zao manomboky zao diovy ny atodao anareo ary atao voadigno manomboky zao ny fiainana anare tamy tany navenareo tagny fa efa za me commande ici c'est moi le grand patron zava aminare ngamba zay anao fa nagnasipa mbola tsy nagnasipa tsara zany anao za fa nefitra ambe volo raha azoko zagny anao fa ampy expérience ely foagna oui magnino anao zay délégation of sambava ty navorobera maro zay hato 15 ans 16 ans karakory aondrany amilaka non maro tsara 16 ans tsy mety farafaratsiny 17 ans togno hely fa vatagna be mila magnaraka norme atsika amy raha ty fa tsy magnana ny fahatany avotsitro atao ino aty zaza 15 ans 16 ans zany ok patron bye bye kota zay mbola tsy nagnasipa anao efa nagnano sipa mafimafy fa tsy henoko efa nagnano sipa anao efa nagnano sipa impiry indroe tsara zany tsy merigny indroa ty satria za tsy matetiky mampivoronareo mazava aminareo raha jiaby nikoragniko tegny adinoy manomboky niany fiainagnanareo fa fiainam-baovao iainanareo ato hoisy fagnajavagna misimisy kokoa oentinery gaela aminareo avakeo mazava aminareo ngamba zay tegna noy sa manana fagnaty tsy fantanao za
mampitandrana anare za sa tiatsepoko agnaty rano agny mazava aminareo rano koraniko tegna lasanareo mierigna amin'ny sambranareo agny oento zareo ho anareo rola misy telo vavy zareo takeo a mbola tsy nagnano lehilahy ho fagno Anao mengandekeze, anao ne tsy afaka akato. Tonga ty konga anao? Yanga. Fantanareo me izy io? Io nga tanagna raika taminay takagny. Fa tsy maintsy dadinay koa zao nagnandefa ananjy akeo taty. Arô de sakinareo. Ino sakinay? Antsika mpinamagna de zao raha nataonareo. Anao na saiko nirandra service ko neresanao olo igny. Tonga aminao izy zao mibabababa anao. Tsy anao me mivolagna taminah fa cousin-nao Claudio. Afty vavanao io. Za iala tsisy idiranao aminjagny. Efa hoe afty Tsisy vavanao. idiranao aminjagny volaniko. Sahitra lalagna be anao agnatin'izy zany. Chi. Fideline, Natacha, misy client nareo. Client araiky zany tambaranay roa. Tsisy diranare zegny. De mbola za koa. Oh. Za koa no malefa. Fa izy koa. Andagnino ma zareo io? Mbola ho avy aminao izy e. Za tambadika nomaly zay avy anao CKF ekenanay. Karaha fatolo ampamafy tavela. Teriterikagny tavela taminay. Zo mengagna aranao raha tsy madiso. Marcia. Hitanao ndraiky taminay tako votonga. Za ndraiky bon miny. De ino zegny raha ataonjareo akagny? Mbola ho avy aminao e. Agny anao Efa mandinika miomana fogna anao andavanandro. Ary anao pôzin-draha ho be client e. Anao io hitako aketo aby zany. Anao mihitsy voalogny tsy ambelan-jare ake. Sagnatria, za ndraiky tsy angiken'izany si. Viagnao vitan'jagny me izy io. Tsara sitraponao nde atao ty fa sitrapon'jare. Zegny ataon'jare an-tegna magnaraka fo. Ka za moko tsy angiken'izany. Eva, pourquoi tu es stressée comme ça? Je suis pas stressée, pas du tout. Tu as peur? Non. Pourquoi? On dirait que t'as peur de moi. Non, pas du tout. Pourtant, le patron m'a dit que t'étais bien vivante, tu t'amusais bien. Oui, c'est sûr. Karaha tsisy olo ila karaha midodika be. Zareo mbola nampiandry de eto zay. Karaha nire fogna le ty pasin spin reo a. Crime zareo. Tsy nody drako izanako e. Letra nandianany mbola tsendriky hita za fa ty démissionne amin'ny asa kety. Antsofoko an telefôna izy. Tsy azo mesazy. Za kety lany fagnahy. Raha lasagnaisa. Tsy haiko fo eky nandosinyaiza fo. Setra za laby. Ary izy tsy magnano Facebook io? Izove. Zany ka anao. Magnano izy fa za boka tsy magnano. Ampafantariko anazy tsara be fa zovy Madame Maria. Mahita za mimoemoe aminazy isan'andro izy. Ataony Raoly zay. Misalay karaha be izy amin'ny taogno ty. Karaha gardien. Gardien? Magnino ma gardien? Tsy azoko. Asina gardien tsy hainao drako. Izy koa avy ny mpangalatra. Izy koa tsy gadrany patron io, vonoiny mpangalatra. Zegny izy misalaika zegny. Mbola lero la fogna, ampidiro edy zare drako. Mandrosinare ramse. Koa fa hiditra agnaty bureau-n'olo alagna satroka. I misy sezy. Amaraigna anao mierigny malakisy ty e.
azafady madama za saika agnontany za ke tsy afaka mandray ôlo feky tsy zegny raha esako loka amaraigny mierigny amaraigny anao mierigny malikity tsy efako za mesazy drako za ke tindy aminazy agny fô eky marigny tsy vita hiasa tsisy raha miditra amilona amizanoko tokagna igny iola clé drako maraigny fô eky za mipody miasa fa za hariva tsy avy ea efa ino koa zao nampahela be nareo avy tamin'ny antibavy egny zio de ahoana reto ia ity zagny kotany la io bon ok fa ity kotany antibavy egny allo oui ok anao miaraka aminay anao miaragna tamatavy fa misy entagna koa ony akagny alakilaky madama kotany rola igny so de fetsifetsenga igny akeo ino motor anao ty tonga de tenenila tsy le carburantsika carburant zany madama matonga nare agny koa tsy nagnatao tagnaty posy anareo matonga nare agny io ne 40 sevo pare koa tsy alatralatra nare io ndôla sika iala Some of them are queen folk. Foot to foot, them a mostly Reebok, gal. Any man where you fuck him a fist fear. Some gal a fuck them and I no see him another day, gal. Any man where you fuck him a fist fear. Big and serious and no game you a play, you fit on up. Akory ny fandehandraha toty amy réception anao miresaka amy réception o agny anao miresaka de fonce akaro ambonimbony ino magnamenamagna tranao io me oui patron zay aby tsy lavitra fa tia amy visite aty zay mandigny za zegny atao visite akato ya ok tsisy soika izy tsisy soika milamagna tsara fa mila misotro rano betsaka so de misy aretigna hafa koa tsisy aretigna hafa izy fa mbola andeha atao analyse izy mety amin'ny asantsika tsara ia mety amin'ny asantsika izy fa izy mila misotro rano mako isanandro zany mila misotro rano mama nonino tsisy reninao ty ono madame ino azoko ataonao zay raha mise aketo maro fangalagna rasaigny many viavy zay mandindy aby maro tsara aminare aty re ia aketo mihitsy ka tsy zany fa misy araiky amy lamba poapoa misy entagna be zay koa mety aminany andofa toko efa azoko akato efa tonga amina akato aby renseignement ty la clé de mandeha sombre 27 anao 3e étage akagny angamba izy io so de mila femelle raha mise tsy magnino fa le tonga de riatoko amizao tsy magnino aby zagny izy amizao sa iasa tonga de ambony agny anao magnano paiement ia mikasy ambony akao na magnefa ananjy magnano paiement amina zany magnano paiement ia moramora izy oui nom de code vola malaky akao patron ig ia tseky zanany zao misy raha koragnine malakilaky zay akory patron tra boka kely nareo malo atsia arô boka kely alo akory patron ig koragnana to koragna important be
supprimenao raha natao raha ny téléchargeko leky lala io a de supprimenao zany mizio asany za bôka rao koragny matomboky tsy tiako polmi varagnetika ke i raha resaka viavy atailanao andagny izy nijereko io de supprimenao jiaby ezafady rô patron izy resakanao ia mitelesarge ko anao ariva ia ka le zo hitanao i babiny izazy ro vaviny ndesiko tatoy magnadary be aminaky tsy efany arô ka za mangataka aminao patron iga mbô indesiko hely agny zare iprésenteko hely amin'ny ery babany akagny fo averinjare raha nataoko iny izazary fomba fiasa vitaiza zany tsy haiko ery kanao fomba fiasa bakaiza ko zare fogna mila mbô hoentiko hely agny fogna izazy ino no iraika vavy fogna fô mafy raha mahazo anake io isaka teteko mikoriniko ragna telefôny rogny ia mbô magnangy tavandra koa rô ia zany amtandriny zay tafiditra tato ny voaka zany fa zao assurenao fa tsy ampisy problème assureko za mi garantie spéciale zao teneniko Stéphane veo azonao tsara ia pitagna pisy izy mandeha activité daholo raha c'est passé jiaby agny zegny ndraiky tsisy atahorano agny de maty raha vavy mijanona feperiko tsara izy amy lalagna ake mbô tsy volambola ia feperiko izy patron d'accord très d'accord antsika roa nareo olo fa mpiara-miasa efa fondroko takotako zay mbô zagny raha angaviako hely anao patron iga ary za tsy ho tratra zany fa nareny mampalahelo ary mety tosahirana zany mbô bofo rapide tsisy raha tratrarigna anahy misy koragna hely mangilikitika anah ndraiky patron henao boka rô amizao fotoagna zao ty ny fivoaragna me my fiainagnanay koa mbô fahitahitany akaniakatra ke antegna koa fivantambantagna boko maro olo tsy mankatia ka lesa mbô antegna mbola tsisy tsy tian'olo koa fô leko mivoaboatra antegna alan'olo tsy ino raha koragniko aminjegny fô mbô mia pistoly koa rô zaro pistoly se boka rô antegna rôla ndraiky maty amy farany mamenamegna na le vita gasy na fizia pompe tonga de katratraka regny aleky aby Kristine dadiny Kristine tsy mahazo mitoditodoka akagny filalagny fogna zoro ia hitanao mbola toy ny koragna anaty takagny igny tandre mikapokapoka tonga toy avonio mihitsy tare malahelo io ia atoro babanao mbô mahezo matsara velatsy aza atoro ananjy tare malahelo hitanao raha vavonao polagny io azondraha leko mibognabogna to anao hitanao jalinare tato igny ndola sy tetsika afaka igny zay tsy fandragno aka mama zanako managna 10 minutes anare mikora 10 minutes managna 10 minutes anare mikora akory fa hitanao ananjy ke sasanjo pa milamigny ka voilà misaotra anao mama yaka zaho tsy manoro voigny andraso malome alô tsika vavaka kely malo satria tsy tongna taketo tsika izy koa tsy take izy ambony akao misaotra anao zay jesosy malala fa nitantananao zay tamin'ny lalana sary teny amin'ny lalana iny zao andriamanitra de eto anivony ty papany ty zaza zay zanako avy tagnatiko zany misaotra jesosy fa nifanatry tava izy roa amin'ny anaranao jesosy iverina zay jesosy de tantany any koa mba ho tonga soamantsara any anivony fiarahamona zay piara mivavaka aminay amen na jesosy ô tsara ianao mankasitraka azafady patron misy problème mikasika an'iregny zaza regny akô andao jerevagna zany karakory nga ino zany ataonao aminanjy ake tsy haiko nga ataoko fa zay moka nga fady mangala an'io ty le zaza nagnino moa zio bevoka ia tsangany edy anao bevoka marigny ka tsy problème ko fa dokotera antsovy ka izy afahafa sira zakany amina tsy avilivily le resaka hafahafa magnino karaha ana zegny no naomby any raha zaho ndana antsovy dokotera mivoanao za olo momba fa ino lazanao fa nina io
ka taprany zany testenao igny koa mbola tsary nahazo client e. Firy volagna zany io? 5 mois. Tsary niarahan'olo zay anao tafarany igny? Tsary. Dokotera menjang. Fa raha tsy maragna zany a. Ampafantariko anao za. De akongay zany raha vavonao zay. Akongay izy agny. Tsara be izy akagny. Karakory position Zany azavy aminanjy position mitsangana mandohalika zegny fonga ataonay akagny. Fitafiagnany koanigna azaveo. Ya. Ya mama de Fideline akory. Tsara be wa papa. Iya. Hitanao moka zany e? Matokisa anao fa zay zanakanao mikoragna zany. Zany de rô izy milamy. Ia, tapitra rô lera. Tapitra lera fô. Andro hafa koa zay mihery. Misy lera fivavagna aminay. Kidkid. Hitanao mama nanomboka nandiananareo igny. Lasa masy teny aho. Mpiatran'ilo chef de carreau iaho. Chef de carreau. Tsara zany. Rehefa nagnita-trevitra zany, mieritreritra agnano président fokotany. Vao may carreau mal zany. Mangala baraka olona. Karakory me fomba fiasanare reto e? Fa misy ino e? Bevoka hono io. Zare io na misy amiagna fagnafody hoanigna, misy atao tsindrogna e? Ino mampimoenao? Ino raha tokony mampimoenao amin'izany? Atsika zany fandaginina. Magnino izy nareo? Mety tsy nohanina le fagnafody izy. Fô izy tsy atao tsindro. Foanao zegny fagnafody hoanigna agnanao. Fangatsy nohaninao fagnafody namako marary de tsy possible ho laniko jiaby regny e. Tsy mahatotra mihitsy fomba fiasanareo a. Tsy anao ve nivolagna taminahy fa za momba? Ya, za nivolagna na momba. Fa adiniko nivolagna taminao hoe raha sendra miaraka amin'ny viavy anao, mitovy hormone aminao de possible miteraka na. Erreur be ninao zany. Fa magnino ma izy tsy atao test de grossesse na échographie? Afantaragna izy zaza sa tsy zaza tsamborano. Zany raha mameky za, fa za mila résultat tout de suite. Zanako sa tsy zanako. Ary zay miambigny hysterika vao mafantatra hoe izy zanakanao na tsy zanakanao atao test ADN. Azala, za mila résultat tout de suite docteur, ary ampiasay expérience agnaramako anareo a. Avoay raha nianaranareo. Tadiava solution. Zanako sa tsy zanako, za mila résultat dans 48 heures. Fa zao a, aminare jiaby zany. Ary anao indrindraindrindra. Tsy laiko anao moka zay sy tamin'olo jiaby akato a, surtout amin'ny zazareo. Hoe misy zanako ankibonao. Ya e. Mbola mila fantarigna zany. Anare koa agnatin'izany. Tsy laiko mipoitra agnatin'ny tenosy ty zany bruit zany a. Za io mbola memeke fa misy rendez-vous za io tsy haiko na numéronao. Numéro ko lenao sa neninao alaiko? Numéronao. Fily. Non, mandeha io. Ok? Fa anao ko agnantso anahy anao ataovy akatokato fa za io za ko fa hainao. Antsoviko anao. Avy za fa tiako hainy isika ry makasika ny Eva. Iawa, mitonga avy aminah agny anao fitantarako raha jiaby momba ny Evazy. Bonjour. Caracol, ça va? Oui, bien. Zany, téléphone-nao karaha. C'est que j'ai appelé anao mihitsy za take de tapaka. Sa mbola Nare sarotra andrasagna miandry anare fa karaha miandry volamena. Anao moa edy tsy mety matoky zao, sipako taloha zany ho artiste. De zay efa ela ny sara. Mandro le zay aza miafahafa. Claudio namako. Jessie, Eddie. Tiffany zare. Miaraka. Téléphone naty tsy toko tamin'ny nataovako ananjy.
Karaha tsy akato ane karaha tsy ino tsy haiko hoe inona tonga avany akato pasiko ino ndray koa telefôna tsy hita ka le olo mandrery tagnana re anao tsy azalahy anao me mbola masalo amy tsy masalo aminanjy zany foko mbola akagny fa sainiko efa tsy agny ataotsika raha andeha maproblema momba ny eva eo ndraiky kona fofa eva tsy azoko nare rô mahakamoka hitanao ino raha sotronao longany tsisy raha tohaniko aby amaiza rano mangatsiako koa misy rano glacé ndeha sor zany de jery rano glace ny ndraiky raha tianao ke io efa haiko ny raha tianao alefa mihinagna ny ty kely anao rô oka deziny anao alefa longany anao de sotroely malô tsy matoky anay moa tsy hoe za tsy matoky anao fa tsara haiko raha te igny zaoko tsy de te hinagna izy ty loatra de andeha hoe zany zareky igny tsy haiko feranjareo de za ndraiky tsy misolo amizay fa mba agnontany fogna tsy zegny moko fô le antony nagnantsoviko anao boka rô tegna ataotsika resaka zao raha ieva zegny efa tsy miasalo amy feranareo ino tsara film aby raha jiaby hitanao ataony aminao regny eko tsara raha jiaby za mahay raha jiaby momba an'ireo desira amizagny zegny anaovana agnarabady marigny avao maskoro ty mahita secret-ny eva zagny amy posiko jiaby eza veranao masonao roa mihitsy nahita anazy nay oenjagny lalao zany eva tsy hitarô tsy haiko rahakoragninao koragnarô tsy fatako alefa somoramora si solution ane mihinana loatra ndraiky za tsy marary zegny laniko romboariko ro laila loana marary andeha atory za andeha ody andao no patorigna malalaka be nefa andragno kokoa zao nefa 8h efa alina be koa ny andro laila ambiza dovandefa tsy tiako anao ne ampiako zisika amy farany marobe raha azontsika ifagnapiana andao tsika andeha ambadika akrany andao tsika andeha atory ambony fandragna Eva, ese mo tanto razonazy. Tsy avakeo vafara koa Eva, karaha tsy mahay formily. Ino mira karaha ty? Chérie,
aiza moa za ty natory tatina anao tamin'ny alina ia ataovako ndraiky dakodako indesigna aiza igny ino zaza io indesinao aiza indesiko aiza mizy ka ino fo mampijokojoko anao ke ambileo kotako ane ty e ka efa niteny tamin'ny patron anao izy mo raha jiaby koragna amin'ny patron aby eo aty anao tsya aty asala ino mo raha tadiavinao to mama blaky ino raha tadiavinao ty misy agnino mary menamena bora reto agnino misy ty agnino anare reto agnino misy agnino ela loatra nangalanare 19 0 eka nare niany ia ataovakeo menamena bora ratsy palapalaka 19 reto anao kalma fogna anao ozy za mbola mirégle problème ty malaka 19 loatra menamena bora reto sanandro aujourd'hui les jours qu'il va connaître le vrai matsepaka là misy ino mato patron misy ino ato tsy enesy ary atao ino ty tsaiky gnamboarandrandra ino problème mato patron io zaza io saiky indesiny andeha ivoaka akagny misy ino zany magnamerda loatra ray mandreny zaza ty akagny patron de saika agnanognano foagna zany ianao tsaiky indesigna hely de ahery fa za miteny basy tsy vao maîtrisenao io zare rô karaha mitady avy rangalako ananjy aminao saiky elimineko mihitsy patron ka ino problème amy zaza ty ka tsy maintsy indesigna amy ray aman-dreny fa magnadaro be reniny akagny izy ka teteka aminay ka anare zagny maka olona tsy vao maîtrisenare zagny andelanare le olona azafady patron fa tsaiky ivolagna migna rô za fô isan'andro ivolagna aminao fogna ialaka zazy karaha fa mamegnamegnatra efa ataony fitadiavam-bola mihitsy patron zay ndraiky ataony malaka 19 mangina menadaro bon mikisakely nare za bôka rô menadaro ndraiky bôrabôra menanao to Okay, kizay. anao fogna matoky anify tsy zao ino problème izaza io a mila indesigna hely amy ray aman-dreny fa tsy efany arô e afy baraka zao impiry moa za miteny hoe raha misy problème amina direct amiteny de sika agnanognano foagna zagny anao mahamengamegnatra bôka rô izy ka teteka antegna andeha ivolagna fogna justement malaky edy anao tsya zao mandeha tamatavy anao taondrano ty zaza ty zaza ty ma zagny desiko tamatavy io non sariny taovy ka selfie izy ino koa me kasy selfie zany azarantsika mampandaingany zagny avakeo aô izy koa zany mamety ananjy ka le tout de suite raha zagny fa tsy lagna fotoagna lava tsony zao fihetsika falifaly hitako mila hitako aketo mikoragna amy mamanao mila tsy fantatry mamanao raha mise pasy aty alefaso miteny aminanjy mba miramiragna mba ho hitiny akagny mama ande fasy freza fa andeha agnanognano foagna zagny raha nivoako taminao teo anao raha teo faty de toy izo atsy raha to faty eo aregnindra manday tare falifaly ake ataovy tsary tare moemoe alefa mila moemoe alefa anao me tsy miteny eo ano ataovy tsara zio Coucou mama, aza malahelo aby anao fa zaka ataovy miadagna be. Tahiny Jesosy. Ataovy milamigna tsara de ataovy mazava tsara raha koragninao mba ho lavalava. Ataovy miadankada. Ataovy mamanao miadagna be hoe zay. Karaha mikoragna aminanjy am'le romaly. Alefa. Coucou mama, aza malahelo anao fa zakato miadagna tsara. Sady milamigna, hanigna ampy tsara. Engane mba hitahiny Jesosy karana ianao. Voilà. J'ai, c'est une bonne parole. Bon. Fampikoragna hely nareo alamino adresse misy any mamanzaza io. Meo anazy. Anao tsy mahazo mandeha. Ok patron, mazavy. Igny ndraiky nombigny. Laila. Oui patron. Areo agnaty chambre agny zaza io. Areo agnaty chambre. Ndanagny. Mena daro ratsy. Ia tamatavy alo.
Wine your body, yes, I wine your body. Ain't such a good yesterday. Wine your body, yes, I wine your body. Ain't such a good yesterday. Wine your body, yes, I wine your body. Ain't such a good yesterday. Wine your body, yes, I wine your body. Ain't such a good yesterday. Look at it, open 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 it. Ah, se ve lo que mira. Open it, open it, open it, open it, me toco y open it. Manad. Manad. Somary taratara hely azafady a. Tsy magnino. Za fa miasa loha. Problème claviste igny somary nangodrangodrona hely. Avake koa le deuxième solo igny somary efa nahita zany kagny fa dia avy ndraiky edy zay asana mety amitsika. Allô? Claudio? Ya, io izy fa raha resaka lamuziky, contrat zegny volagno aminahy fa za fogna manapaka raha jiaby. Koa zegny ndraiky tsy haiko raha tsy ameko ananjy ianao. Allô? Soma san? Zany efa ny courantko. Tsy aminahy ty hoa izy. Tsy aminahy izy. Allô, patron Igo? Efa tonga na zay, efa tamatavy zay io. Ia, le espèce efa azo ty, fa le resta viré amin'ny compte bancaire ana, Ia. Aferan'ino aby mama ty raha aninao ty. Ha, tongo noviagna. Sisy resaky maro mama. Mandroso aloha. Mandroso. Ino koa megnidirako agny? Akon'igny aninao mandeha aminahary anao? Ampantsoiko andragno anao sy miditra andragno anao. Aya zanako? Mivolagna moramora fa mamenamegna trôno. Tsy telanany zanako. Aya misy zanako. Ka zao araka. Ino me le problème anao? Le tsy fahitanao le zaza vo? Le izy miasa. Tsy izy miasa ny problème fa zanako sy hita, io mampagnosika anahy. Nalainy Jovi? I matsepaka? Ay, tsy magnino fa inga tomasina akagny ja io. Niany tsy zao de androrona akagny. Diasa lohaka. Niany zao mandrorona akagny fa de aza matahora aby andreo. Misy iny tsara me izy io. Sia. Mafana be araha tarifoko zany. Tsy teko rano fa de amy ekonomia ambangovangony. Nalainy masepaka tamy zanako takao iny izafo. De niasa zany seko na niasakeza na niasakeza. La vao magnontany ananjy zanako, arangarangany eo ny basy. Basy? Eka rô, basy. Oui, grave moa karô zany. Fa zao akio efa fantako sara be lohany viavy igny. Eko sara misy nizeny rô ka olona niaraka taloha. Niaraka mbola nadiniky. Eko sara be lohany igny. Fa idina akagny za io nianio inga tomasina akagny. Izy managna basy, zaho kosa managna varatra. Fantako aminao Claudio edy zao fo izy. Ko mba misy fantanao reka, tsy mba misy fantanao moa reka amin'ny kamaradin'ireo. Lefa zato mpiaraka aminanjy tsara be regny, amin'ny vazy egny. Ko mba misy fantanao reka amin'iregny, numéro-ny regny, ka ia boka, antsova i namanio aveo. Tambatambazonao mba mety afantaranao tany misy izy. Fa raha ako mikasika polisy zegny. Zaza la aminanjy aky zegny edy. Tsy tiako rô misy raha. Ko raha mikasika polisy zegny edy rô tsy vitan-draha moramora Allô? Laila moa zany? Ahoana? Aiza anao ky io? Za io an-tragno. Karakory ma bebe? Problème zalahy e. Problème? Tamizao Eva tsy hita. Ilesy mba voty za. Ka zagny na raha efa volagniko aminao igny wa tsy matotra. Mama ny magnamerda ary za efa nitorinjare tamy polisy. Ataonjare fa za nanitrika ananjy. Andraso fagnampy anao za andraso jerevako hevitra Ilesy mba akeo. voty za. Andraso fa magnantso anao za avekeo Andraso za tady vaolagna malaky de miantso anao za avekeo. Bon, ok zany. Ok. Ok chérie.
patron justement za i c'est que nde iresaka amina tsy zegny boko fa misy problème. Quel problème? Le kotany indesiko avy tagny igny misy problème avy amin'ny mamany. Eva igny monko zanak'olo misy atao zay ka sao de misy fiatraikany amin'ny asantsika. Azoko zegny raha koragninao matahotra anao amin'le olo hoe ambonimbony. Ia. Tsisy atahorako an'izany. Sady ka sao de ndraso aloha. Fantako ny marina ary tsy laiko mandainga miaraka aminao io bandy io raha azoko raha fivavinao zagny Eva io sa tsy zagny ka tsy de zagny loatra fa hita fa zany e de tsy ahitanao de tsy ahitanao solution mihitsy zany problème anazy zegny nefa raha vao iantobavy igny miresaka aminao de misy solution anao sao a tsisy idirana antobavy matsepaka zany hafa fairanay roa fa fimpiry za miteny aminareo raha rampitiavagnanareo zany mpidirina amin'ny île Caprice izy izy de anareo manao ny ataonareo tsy aty aminay ihany mifatra ny problème jiaby voalohany sady farany za mamaha problème anao a ary nampiakarako placenao fanagnanao expérience hatrizay. Oui patron. Renseigné momba an'izany ray aman-dreniny Eva zany tamingany rehetrarehetra ataova zalambo. Oui patron. Tsisy idiranao zany fa ibandy io boko tsy éliminaigny Sarando nahitako anao tiako za tsy nafahafa fo